Minęło ponad 2 lata i od tego czasu ile już macie nieruchomości na dzień dzisiejszy? Mamy swoich 7 nieruchomości. Poniżej 10 tysięcy się spokojnie zmieścimy z tym wszystkim. Okej. To jest naprawdę mało. Około 7 tysięcy funtów miesięcznie na czysto już powinno być. Tyle gdzieś może wpływać. No, i zobaczcie, w 2,5 roku można przejść już, bo już nie jesteś nawet na etacie, już tak? Od roku czasu nie jestem od roku na też się bardzo... Cześć, witam Ciebie serdecznie, z tej strony Dawid Owbusz. Witam Ciebie na naszym kanale na YouTubie, gdzie dzielimy się z Tobą wiedzą z dziedziny inwestowania tylko od praktyków i ludzi, co mają doświadczenie. Nie samo you can do it, ale najważniejsze how to do it, dlatego w naszych odcinkach pojawiają się tylko właściciele biznesów oraz inwestorzy i eksperci związani z tymi dziedzinami. Dzisiaj znajdujemy się na jednym z projektów naszego tutaj absolwenta. Jak sami wiecie, już widzieliście tych odcinków na naszym kanale, już mamy ich ponad 100. Dziękujemy tym absolwentom, którzy zgodzili się i wyrazili chęć do tego i się zgłosili do nas i wyrazili chęć, żeby wystąpić na takich nagraniach. Jakby nie patrzeć, to jest zawsze coś pomocnego dla Was, którzy nas oglądają. Zawsze jakaś inna historia, inna jakaś wiedza, która może być z tego wyciągnięta. Więc zapraszam Was do środka. Nasz gospodarz już na nas czeka. O. Słynne pukanie. Cześć Adrian. Cześć, witam Was. Zapraszam do środka. Chodźcie. Zapraszam. Troszkę mamy warunki takie, jakie są. Warunki. Jest remontowo. Warunki polowe, no tak. takie są najlepsze, tak? Tak. Jest praca, jest coś zasiane i później będzie można z tego zbierać owoce. Dokładnie. Adrian, zanim zaczniemy, dzisiejszym moim gościem jeszcze raz jest Adrian Kolber. Gdzie się znajdujemy? Znajdujemy się pomiędzy Derby a Burton-on-Trent. Taka mała miejscowość Midway, tyle Wam tutaj opowiem. Niedaleko jest, z dużych miast jest Nottingham. Tak, jeszcze jest niedaleko jest Nottingham. Tak, i tutaj mamy 3 bedroom terraced house and terraced house. No, to Wam tutaj troszkę pokażę, co tutaj... Zanim porozmawiamy o nieruchomości, coś więcej na temat naszego gościa, gospodarza tej nieruchomości. Powiedz, Adrian, skąd się wziąłeś tutaj wraz ze swoją żoną, Anią, w Wielkiej Brytanii? Z Anią przyjechaliśmy tu w sumie na 2 razy. Pierwszy raz przylecieliśmy w 2011 roku z chęcią studiowania tutaj. Ania poszła na studia, ja też zacząłem studiowanie po paru wizytach na uniwersytecie, jednak no, doszliśmy do wniosku, że nie da rady tego połączyć, żebyśmy oboje studiowali i tak żona studiowała, ja pracowałem. Później w 2015 roku wyjechaliśmy stąd do Kanady. W Kanadzie byliśmy pół roku, ale jednak ciągnęło nas coś tutaj bardziej do Europy. Wróciliśmy do Anglii, no i w sumie od tego momentu zaczęła się cała później przygoda z nieruchomościami tutaj w Anglii. Czyli co? Czyli już wtedy stwierdziliście, że chcecie przyjechać tutaj zostać, tak? Nie przyjechaliście tylko, żeby dorobić, żeby dom zbudować w Polsce, tylko już waszym celem było, żeby zostać i żyć tutaj, tak? Tak, chcieliśmy przyjechać tutaj zostać. Znaczy docelowo chcieliśmy do Polski jechać, ale jednak wiadomo, jak zaczęliśmy tutaj działać z nieruchomościami, apetyt rośnie. No okej, a skąd? Bo rozumiem, że pracowałeś na etacie, tak? I tak. Co robiłeś na etacie? Na etacie jeździłem na wózkach widłowych. Okej, tak. I skąd przyszedł w ogóle pomysł, żeby zacząć się bawić w nieruchomości? W nieruchomości? Z tego od dziecka tam gdzieś było mówione zawsze, że najlepsza jakaś lokata pieniądza jest w nieruchomościach. I w sumie tak wynajmowaliśmy gdzieś tam jakieś flaty, jakieś domy. No i w końcu przyszedł pomysł, żeby po prostu coś swojego kupić i nie ładować komuś do No okej, ale to nie przyszedł tak od razu, bo też zaczęliście się edukować w tym kierunku, tak? Tak, oczywiście, tak. Oglądaliśmy różne filmiki, byliśmy też między innymi u Ciebie, Dawid, na Kiedy to już było? No to już, ile mamy? Z 3 lata chyba temu, tak? Tak 2000... ponad 2 lata temu, tak? 2018, 2018, tak gdzieś, no
początek, połowa 2018 roku. Okej. I teraz tak, minęło ponad 2 lata i od tego czasu ile już macie nieruchomości na dzień dzisiejszy? Mamy swoich 7 nieruchomości, 2 mamy wzięte pod najem krótkoterminowy na rent to rent. Te 2 znajdują się W Bristolu. Okej, to zobaczcie jakie podsumowanie. Już minęło ponad 2 lata, to jest świetny wynik. Już zbudowali portfolio 7 własnych nieruchomości. Plus do tego, bo rozumiem, jak ty jesteś tu na budowie, tym najmem krótkoterminowym ty nie zajmujesz się? Nie, ja się nie zajmuję, to jest jednak żona się tym zajmuje. I żona tak, się zajmuje tymi nieruchomościami tak. w Bristolu. I dodatkowo te nieruchomości macie 2 w Bristolu. Tak. To plus, minus. Wiadomo, że podczas COVID-u ten najem na pewno szedł ciężej, ten krótkoterminowy, ale ja Wam powiem z mojego doświadczenia, że dalej to działa i dużo gorzej mają hotele, bo jednak ludzie prywatnie dalej wynajmują te domy czy mieszkania na ten najem krótkoterminowy. Sam niedawno byłem z ekipą, robiliśmy nagrania nad samym morzem na południu Wielkiej Brytanii i również wynajęliśmy cały dom na najem krótkoterminowy, tak? Więc wiadomo, są w takich wypadkach, jak jest ten krótkoterminowy, że były spadki, ale jakby nie patrzeć, teraz na koniec czerwca Borys już w ogóle znosi całkowicie tutaj te restrykcje, więc ludzie już się chyba nie mogą doczekać, żeby gdziekolwiek się po prostu wyrwać, tak? To trzeba już tylko odpowiednią politykę cenową ustawić, żeby po prostu nie wynająć tego za tanio, tak? Bo ja jestem przekonany, że wszystko będzie na maksa włożone. Więc tak, jeżeli by nie była taka sytuacja covidowa, ja wiem, że Ty masz strategię, albo sam powiedz, jaką Ty masz strategię robienia tych domów? Jakie je remontujecie i na co je zmieniacie? Znaczy, dom remontujemy ogólnie, wyszukujemy takich 3-pokojowych, przerabiamy sobie tam ten front sitting room na dodatkowy pokój i robimy dla czterech tenantów po prostu. Żeby ominąć żeby nie trzeba załatwiać z tymi licencjami HMO. Tak, bo jakby nie patrzeć, licencja HMO to jest dodatkowe regulacje, projekt musi być, koszta i jest to zawsze, jakby nie patrzeć, jakiś dodatkowy headache. No ale to też jest jedna z ciekawych właśnie strategii, że można robić na 4 pokoje i nie robić wtedy większych projektów i większe koszty tak naprawdę. Tak? Dzięki temu właśnie tniemy koszty też dzięki temu, że w sumie pracę wykonujemy głównie sami, no oprócz tam wiadomo elektryków, gazowników, z teściu robi tutaj też czyli dużo własnej pracy. Tak, wody. Jaki zysk mniej więcej taka nieruchomość będzie Ci generowała? Około 800-900 funtów? Tak, myślę 800-900 funtów będzie tak już po wszystkich kosztach. Czyli przy tym stanie, plus jeżeli te domy, mieszkania na rent to rent w najmie krótkoterminowym są też obłożone w normalnych czasach, bo ja wiem ile takie mieszkania zarabiają w normalnych czasach, to jest około 1000 funtów miesięcznie można nawet wyciągnąć, mając to nawet na podnajem, czyli odprowadzacie do kogoś jeszcze czynsz, do landlorda, plus Wy zarabiacie na tym najmie krótkoterminowym, można na górkę jeszcze dodatkowo ten 1000 wyciągnąć. W takim wypadku Wy będziecie mieć już ile? Cashflow? Około 7000 funtów miesięcznie na czysto już powinno być. Tyle gdzieś może wpływać. I zobaczcie, w 2,5 roku można przejść już, bo już nie jesteś nawet na etacie, już tak? Od roku czasu nie jestem na etacie, też się bardzo z tego cieszę, bo nie mam takiego w sumie szefa nad sobą, więc sam sobie jesteś szefem, tak? Tak. Jedynym szefem, jakim jest teraz Twoja żona. Tak, dokładnie tak. Dobra, to zanim przejdziemy do kosztów tej nieruchomości i innych ciekawych historii, może poprowadzamy i opowiedz, co tutaj będzie bo jest ciekawa robione. bardzo historyjka tutaj. Tutaj mamy kuchnię. Z tą kuchnią jest taka ciekawa historia, bo dom bez kuchni praktycznie nie powinniśmy dostać mortgage'u, tak? Tak, nieskrytowalny. Tak. Zrobiliśmy taki zabieg, że pogadaliśmy z agencją, zapytaliśmy, czy udostępnią nam na 3 godziny ten dom po prostu, żebyśmy tutaj przyjechali, wstawili swoje unity i zrobili taką prowizoryczną kuchnię, tak? I przyszedł rzeczoznawca. Tak, i żeby przyszedł rzeczoznawca i właśnie mógł to zaakceptować jako kuchnię. No i tak też zrobiliśmy, dało się. I dzięki czemuś takiemu można taniej kupić nieruchomość, bo sprzedający nie jest świadom tego, dlaczego ci ludzie nie dostają tych kredytów, a jest dużo takich różnych sytuacji, dlaczego w domu nie ma kredytu. To może być na przykład kuchnia, może być brak ogrzewania, bo ktoś zdemontował piec, z jakiegoś powodu nie skończył domu, wyprowadził się i chce go sprzedać już bez pieca, jest niekredytowalny. Łazienka jest w remoncie, nie jest skończona, nie nadaje się do użytku, niekredytowalna.
konstrukcja dachu, jest wiele różnych takich czynników, które można po prostu poprawić, Tak. a sprzedający nie zna się na tym, agencja się na tym nie zna i można taką nieruchomość tanio kupić. W Twoim wypadku no, wy kupiliście to normalnie na kredyt, więc potrzebowałeś to wstawić, żeby tak. to utrzymać, ten kredyt, ale w innym da się wypadku... właśnie- Ale w innym wypadku możemy to kupić, załóżmy na zagotówkę bądź na taki kredyt specjalistyczny na bridge'a, tak? Kredyt pomostowy. Więc są różnego rodzaju opcje i tutaj mamy właśnie tą przewagę, że wygrywamy w negocjacjach przy zakupie nieruchomości, tak? Tak. I za ile kupiliście ten dom? 103 tysiące. Okej. Tak. A w jakiej cenie nieruchomości sprzedałem się w tej okolicy? 140-145 tysięcy. No to bardzo ładnie. To jest bardzo ładna cena. Wystawiony był za ile? Na początku? Właśnie tam za dużo żeśmy tak też nie ugrali, z tego 105 był chyba tysięcy. Ale to nie ma wystawione, znaczenia, ale ile jest docelowo ugrane, tak. bo jak ktoś już tanio wystawi, Tak. to czasem ludzie tak tanio wystawią, że tylko można iść w górę, tak? Że od razu kupujący się rzucają, jeden drugiego podbija i może wyjść tak, że dużo więcej podbijecie, ale i tak się opłaca, bo załóżmy nieruchomości w okolicy są jeszcze droższe, tak? Ja miałem takiego absolwenta właśnie, który w tych droższych miastach działał i opowiadał mi, że no Dawid, taka historia, że no, był ten dom wystawiony za kwotę tam X, tam było chyba, już nie pamiętam, że wystawiony był za 230, on poszedł w dół, a sprzedał się za 250, tak? A ja mówię, no to za ile się tam domy sprzedają? Inne domy, tak? Wyremontowane, takie same jak ten. No i on mi mówi, że inne domy się sprzedają po 320, 330, 350. Więc ja mówię, no to śmiało mogłeś bić się do góry. dokładnie. To nie jest taka zasada jak na jakimś pchlim targu, że idziemy na targ, nieważne co tam sprzedają, trzeba znegocjować w dół, tak? No trzeba po prostu znać wartość Tak. i niekiedy jest research taki, tak. zrobić konkretny research i niekiedy jest tak, że negocjujemy nawet w górę, tak? Bo się dalej opłaca. Tak. No i co? I teraz w tym wypadku tutaj zostawisz kuchnię tak jak była, tak? zostawiam tutaj kuchnię, jak była, tam jest jeszcze łazienka. Też nieruchomość była remontowana już przez poprzedniego właśnie właściciela. Ale te płytki już tu wszystko to było? Tak, wszystko było, płytki były. Może Okej, to nie jest troszeczkę jakieś... ciemno, ale Tak. co będziesz? Coś będziesz robił w tej łazience? Znaczy tutaj muszę na pewno obrócić to, żeby tutaj kurki Tak. obrócić w tamtą stronę, żeby wstawić tutaj... Kabinę zrobić jeszcze, żeby był prysznic i wanna, tak? Dokładnie tak. Okej. No jest umywalka, Tak. bez dwóch kraników. To zobaczmy resztę. Nie, może zobacz, nie wiem, czy Ogród, zobaczyć tak? Możemy na spojrzeć, ogród, no. bo może jak tu jesteśmy, to chodźcie, zobaczycie ogród tutaj. No mówię, wszędzie się walają. Nie przeszkadza. Okej, jakieś- za daleko nie idźmy, bo będzie Tak, wiało dobra. nam mikrofony. Okej. No to tutaj mamy też taki dość spory ogródek z jakąś taką 2 szopeczkami. Do ogródka nie ma żadnego dojścia zewnętrznego? Nie ma. Jest tylko przez Tylko dom, jest tak? tutaj przez dom, tak, tu jest takie jakby drugie drzwi są. Okej. Robisz na przykład takie miejsca na rowery, załóżmy? Tak, tam zrobiłem jak... I wtedy co, ktoś będzie tędy wprowadzał? Znaczy tutaj jest jeszcze drugie, wiesz, tu jest drugie wejście, Aha. takie drugie drzwiczki tędy są, no i tak nie I te uniknione drzwi będzie, gdzie że... wychodzą, na zewnątrz? Tak, na ten taki One są hallway. otwarte czy zamknięte? Nie, zamknięte jest, wiesz. Okej, to już nie będziemy... Ale jest tam nie taki, wiem, na taki hallway to wychodzi. No to fajnie, to wtedy ktoś jak rowerem sobie będzie na przykład do pracy może dojeżdżał, tędy, tak. tutaj sobie No wyjdzie. i tak przez tą kuchnię przejdzie, no ale No ale to wiesz, jak nawet na Tak. brudzi, to może przetrzeć lepiej szybko. tędy niż tędy, tak? Tak. Kominów, no masz bardzo duże pomieszczenia, dodatkowych Tak. łazienek nie wstawiasz, więc kominów nie komin użyłeś. zostawiam, tak. Był pomysł, żeby to zrobić, jednak chcemy też się sprężyć w czasie, bo jednak też trzeba wliczać w to wszystko czas remontu, tak? Bo to jest Tak. każdy miesiąc, który jest niewynajęty, straconym rok, czynszem. tak, to się traci te pieniądze. Dobrze, tutaj mamy właśnie ten front reception room, tutaj to będziemy przerabiać na... Zobacz, naprawdę jak na standardy brytyjskie, naprawdę pokaźne, bardzo, bardzo duże pokoje, pokaźnych rozmiarów. Nie wiem, czy mierzyłeś te pokoje, ile mają metrów kwadratowych? Podaję, że tu jest 3,70 na 4 metry, no to masz po 12 metrów, Tak. dwa przynajmniej takie pokoje są po 12-13 metrów, to są dość, dość Naprawdę spore. tak, dobrych rozmiarów pokoje. Patrząc po ścianach, nie będziesz wszystkiego skuwał, robił na nowo? Nie. Na to przyjdą panowie, przeplastrują to wszystko. No tutaj z tym sufitkiem trochę trzeba podniosły nas i usunęliśmy te kowingi, Rozumiem. ale no... Brytyjczycy bardzo sobie chwalą te kowingi, też nie? byli panowie, mówią, usuwać to będziecie usuwać, to jest piękne, ale... Inny tak, styl mają. Okej, idźcie do przodem, zobaczymy co się dzieje na górze. Tak. I może porozmawiamy o kosztach, tak? Ty robiąc tutaj sam, bo robisz ty i twój teściu, teściu, tak?
to jakiego rzędu koszta? To już jest Twoja siódma nieruchomość, to już na pewno się powtarza to wszystko. Tak. No to myślę, że tutaj poniżej 10 tysięcy się spokojnie zmieścimy z tym wszystkim. Okej. To jest naprawdę mało. To jest naprawdę mało, bo jakbyście brali zewnętrzną firmę, nie wiem, czy robiliście sobie kiedyś wyceny u zewnętrznych firm? U zewnętrznych firm tak, to tam same, nie wiem, panowie co przyjdą, zrobią bez materiałów samą pracę, to tam już wychodzi, nie wiem, 4-5 tysięcy, jak nie wyżej. Aha. Plus wiadomo, trzeba pilnować tych ludzi, bo też jak wiadomo, niektórzy wezmą pieniądze i Bądźcie można zabezpieczać umowami. Ja zawsze mówię, żeby nigdy nie płacić do przodu, tylko zawsze za wykonaną pracę. Więc koszt remontu 10 tysięcy to jest, słuchajcie, bardzo mało, ale dlatego, że Adrian no tutaj po prostu daje swoją pracę, nie jesteś już na etacie, więc tak naprawdę tutaj poświęcasz ten Twój czas. No i na pewno to jest też zawsze ciekawe doświadczenie, plusy w przyszłości. W przyszłości docelowo, jak już będzie to portfolio takie duże, że będą te fundusze na ekipy, no to po prostu będziemy też z ekipami to robić wszystko Znaczy wszystko, pewnie i tak gdzieś się tam za jakieś płytki chwycę, bo... No bo lubisz. Lubię, tak, no to akurat lubię. Tutaj jest kolejna sypialnia? Tak, tu jest kolejna taka największa chyba sypialnia, tu też był pomysł usunięcia tego komina, no ale jednak i tak zbyt wiele miejsca tym nie zyskamy. Nie, wiesz co, w naszym wypadku, jak my robimy na przykład pokoje z łazienkami, to burzymy te kominy, bo zawsze w taki narożnik można tę łazienkę idealnie wtedy wstawić, tak? Długoterminowo te łazienki, te pokoje z łazienkami mają jest ogromny niepopyt, tak? Bo to już jest bardzo bliskie takiej kawalerki, w szczególności w takich dużych pokojach i w dużych miastach. Można naprawdę za taki najem dostać dobre ceny. A tu mamy najmniejszy pokój. Tak, tu jest najmniejszy pokój, też jest sporych rozmiarów. I już wyplastrowany? Tak, ten już jest wyplastrowany, drugi też. I tu był co, wielki po prostu korytarz? Tu komórki jakieś były wcześniej? Tu był taki wielki korytarz, nikomu to na nic nie było potrzebne. Tam pod nami jest właśnie ten hallway i pomyśleliśmy właśnie, że tam chyba sąsiad też 2 domy dalej ma coś takiego zrobione. Po prostu taki shower room, tutaj wstawimy z toaletą. No i na 4 pokoje, 2 łazienki, w zupełności powinno wystarczyć, tak? Taki dobry. I tu jest ostatni pokój. Okej. Też. No dość sporych rozmiarów wszystkie mówię, no to takie średniej wielkości można powiedzieć, tak? Widzimy, bo pod światło kamera nic nie będzie widać, więc okej, no to słuchaj, jaki czas remontu przewidujesz? Czas remontu, no myślę, że do miesiąca czasu to będzie zrobione tutaj wszystko. Okej, a już jak długo jesteście na budowie? Mamy 2,5 tygodnia, nie miesiąca. 2,5 tygodnia? Tak, 2,5 tygodnia mamy ten. Okej, czyli łącznie 2,5 miesiąca do 3 miesięcy, tak? Nie. 1,5 miesiąca, myślę tak, 2 miesiące maksymalnie. Łącznie, tak? Tak, to jest też bardzo szybko. Zazwyczaj takie remonty trwają między 2 miesiące a 3 miesiące, więc dobry termin macie. Znaczy też mamy na przykład, robimy zawsze przed już samą finalizacją, też staramy się właśnie już mieć tam kuchnię też kupujemy na przykład z drugiej ręki, ja ją tam później przerabiam, mam też sprzęty do tego, więc to już wszystko też jest gotowe. Stolarkę, tak? Tak. Dużo własnej, dużo homestaging? Tak. Tym już się chyba Znaczy to jest żona. Tak. Także jakby ktoś był też zainteresowany. Dużo łatwiej się robi we dwójkę? Na pewno tak. Jest dużo pomocy. Kto się zajmuje księgowością? No żona, to nie u mnie też żona się zajmuje całą administracją, płaceniem faktur, uzupełnianiem Excelów. Chyba dla mężczyzn to często może być za mało akcji, nie? Tak. Za mało akcji i wydaje mi się, że może przez ten testosteron, może przez coś innego większość panów chyba lubi być gdzieś w ruchu, gdzieś w akcji. Tak. Więc tak, podsumowując, plany na przyszłość masz takie, żeby po prostu zbudować większe portfolio? Tak, żebyśmy mogli po prostu mieć już później tylko ekipom płacić. Okej. A największe wyzwania, jeżeli chodzi o najem albo remonty? To na pewno, jeśli chodzi o remonty, to mieliśmy dwukrotnie sytuację, że zalało, już wszystko skończone, puszczona woda, w wannie gdzieś tam zalana kuchnia. No to trzeba było też na klatę przyjąć, niestety gdzieś tam coś się pominęło. A tak z tenantami, no to też mieliśmy sytuację, że z tenantami była sytuacja, że ktoś tam wprowadził się, nie chciał później wyprowadzić i też tam trzeba było troszkę porozmawiać, poperswadować, tak.
No takie rzeczy się zdarzają, to jest też statystyka, ale z czasem już też nabieracie doświadczenia, komu na przykład już nie wynajmować, tak? Że jak ktoś przychodzi i jest sprzedawanie historii, jaka to tragedia go nie spotkała w życiu, zazwyczaj no, dużo osób do mnie pisze, co zrobić w takim wypadku, bo ludzie mają miękkie serce, a często to są takie osoby, które po prostu chcą kogoś wziąć na litość, a sytuacja, w jakiej się znajdują się, bo oni ją stworzyli, na przykład pili alkohol, nie chodzili do pracy i pracodawca jest tym złym, tym strasznym, bo go wyrzucił, bo nie wiem, bo on sobie lubi wypić, tak, co w tym złego, bądź nie wiem, jest agresywny i też stracił pracę, albo go wyrzucili z innego domu, więc często takie osoby mają po prostu jakiś bagaż ze sobą, którego my nie powinniśmy brać, bo nie jesteśmy od tego, żeby tak naprawdę naprawiać cały świat, ani wszystkich ludzi dookoła, tak? No a kończy się to potem w ten sposób, że albo nie chce płacić, albo nie chce się wyprowadzić no i trzeba dużo na to stracić energii i na pewno się wiąże to ze stresem, bo nie wierzę, że nie mieliście z tym stresu. Byłby też wiadomo. Na szczęście nie jest to Polska. W Polsce wiem, że jest bardzo ciężko, żeby wyprowadzić lokatora. W Wielkiej Brytanii są do tego narzędzia, jest odpowiednie prawo. Prawnie takiego lokatora można z Wielkiej Brytanii wyprowadzić sądownie, to jest od 1 do 3 miesięcy czas trwania. Ja tam słyszę, że czasem ktoś mówi, że rok czasu mu zajęło. No, rok czasu mu zajęło, no bo 9 miesięcy rozmawiał z tenantem, zamiast zająć się, zrobić to na poważnie. I potem zaczął robić to sądownie, tak? Więc my też mamy na przykład nasze techniki, gdzie pokazujemy, jakie są konsekwencje, czy na pewno chcesz iść tą drogą, że możemy to zrobić polubownie i tak dalej, i tak dalej. Zawsze się można jakoś tam dogadać, tak? I można się zawsze jakoś dogadać, tak? Więc to doświadczenie jest bardzo ważne, bo też potem wiesz, czego unikać i jakich osób już na przykład nie brać na wynajem swojej nieruchomości, tak? I powiedz mi jeszcze tylko tak, ceny za te pokoje, jakie przewidujesz? Nie są to... Tak 90-100 funtów myślę, że takiego, no tutaj może 105 funtów te większe pokoje. I jednoosobowe, tak? Tak. No to są dosyć ładne ceny, tym bardziej, że tu nie ma łazienek. Ja się zastanawiam, jakbyś robił te łazienki, ile byś wynajął? 120, 130? Może i tak by było, nie wiem, nie myśleliśmy na tym, no bo też właśnie później trzeba zrobić ten koszta tych łazienek plus to. Pewnie długoterminowo na pewno będzie się to zwróciło, ale jednak no, chcieliśmy tutaj zrobić to. Więc co, kończycie, wynajmujecie, robicie remortgage, wyciągacie kapitał. Na następną. To ile nieruchomości chcecie rocznie kupować już teraz? Tak, myślę, między 2 a 3 nieruchomości. Żeby na rok? Tak, rocznie. Jakiś limit? Czy bez limitu? Sky is the limit. Zobaczymy, jak nerwy będzie, potem, jak nerwowo będzie, czy nie. Trzeba czasami tam odpocząć też od tego, ale no, przychodzą momenty, że znowu się chce wrócić, zrobić coś więcej. Już człowiek jak już za spokojnie sobie zaczyna nudzić. Każdy do takiego momentu dochodzi. To nie jest tylko, że słuchajcie, że Adrian już jest jedyny taki, że zaczyna się robić zbyt dużo stresu i nagle dobra, wystarczy mi. Dobrym tu jest takim rozwiązaniem już pomyśleć, do jakiego etapu idziemy, że na przykład wyszkolisz ty sobie pracownika, który będzie ci tylko najmem się zajmował. Tak? Ja robię taką strategię, że agencja jakby brała ode mnie, agencja na przykład za najem HMO, za zarządzanie bierze załóżmy około minimum 10%, ale zazwyczaj to jest około 13-15%, plus dodatkowo jest wiele opłat dookoła. Więc ja sam siebie charge'uję, własne nieruchomości, ja się charge'uję tylko 10% kosztem zarządzania, bo stworzyłem sobie do tego osobną spółkę, która robi zarządzanie na moich własnych nieruchomościach. I tyle, ile mi ona zbiera, to ja sobie po prostu zatrudniam na to pracownika i to może być też rozwiązanie dla Was. I wtedy taki champion, on tylko moimi nieruchomościami się zajmuje 8 godzin dziennie, 5 dni w tygodniu, a często jest tak, że chcą jakieś sobie porobić nadgodziny i też pójdą zrobić coś takiego ekstra, pomoluje płot, odmaluje pokój, więc macie wtedy taki full service, gdzie nie dostaniecie tego nigdzie za takie same pieniądze jak na przykład u agencji, która po prostu odbiera telefon. Tak, odbiera telefon jeszcze nie potrafi. A jak ma na przykład, nie wiem, rozwiązać problemu. Tak. A jak musi zrobić coś ekstra, to już ich spisać licznik 30 funtów. Tak. Iść, prowadzić tenanta, jakaś tam od razu dodatkowa opłata. To też nie jest złe, no bo nie każdego stać od razu, żeby mieć swoich czempionów i nie każdy jest w stanie od razu mieć na tyle
duże portfolio, żeby się tam przeprowadzać, załóżmy, bo ktoś może być w Londynie, mieszkać i samemu tym zarządzać, tak? Więc każdy jest w innej sytuacji. Jak mamy na przykład ludzi z Londynu, którzy inwestują na północy na najem, no to oni na przykład mogą być skazani już na agencję najmu i to po prostu taki działa biznes. To jest po prostu jakiś koszt, który trzeba sobie wkalkulować. Dzięki Adrian za zaproszenie. Za odwiedziny. Bo tak ogólnie jeszcze masz swoją działalność już też założoną, tak? Tak, no tu też zajmujemy się właśnie remontami, no głównie kafelki, też się robi dachy. Jak się firma nazywa, jak ją można znaleźć? Colby Rock Properties to mamy firmę, jeśli chodzi o nieruchomości, a Colby Renovation to mam taką firmę budowlaną, tak. No okej, no więc może ktoś akurat w Nottingham się zgłosi w okolicach. To zapraszamy. Więc tak, jeszcze na sam koniec, słuchajcie, my też ja już rozwinąłem działalności na tyle duże, że jedna nasza działalność zajmuje się tylko deal sourcingiem, czyli wyszukują dla mnie inwestycji plus dla inwestorów. Drugą mamy już działalność, gdzie będą się zajmować, już się zajmują project managementem, tak? Czyli jest coraz więcej też ludzi, na przykład to, co Ty robisz, którzy potrzebują, załóżmy, osoby, która zajmie się remontem, tak? I my mamy takich project managerów, którzy po prostu pojadą i to są okolice na dzień dzisiejszy Lincolnshire, cały Yorkshire, Nottinghamshire i okolice Manchesteru. Dobiorą odpowiednich wykonawców, podpiszą umowy i cały stres jest z kogoś zdjęty, tak? Więc biznes polega na tym, żebyście Wy dostarczali potrzebne usługi innym osobom, które na przykład nie chcą się daną rzeczą zajmować, tak? Bo to może być na przykład dla kogoś zbyt duży stres, tak? Taki remont może się naprawdę wiązać z dużym stresem i można też to oddelegować, jeżeli ktoś ma taką potrzebę, tak? Więc na sam koniec już, jeżeli podoba się Wam to, co robimy, nie zapomnijcie subskrybować, udostępnić, dać łapkę w górę. Jeżeli się nie podobało, to dać na wszelki wypadek 2 razy w dół. Tak. Więcej o nas się możecie dowiedzieć na stronie www.dowbushproperty.com. Gdybyście tutaj chcieli też jeszcze coś w okolicach, właśnie jakiś homestaging, takie coś, proszę się kontaktować tutaj ze mną albo z żoną. Też chętnie się tutaj zajmę. Można Was znaleźć też na Facebooku, tak? Tak. Okej. Ja Was stąd już będę żegnał. Do następnego razu. Pozdrawiam Was. Cześć. Trzymajcie się, cześć.